Latsho elo gwijo, mbukeli, lisitsho nje libhengeza ukufika kwethu siliqela lendaba eziphala phambili i-Ekhaya Jikelele. Sathi wuntshu kubafana the boys, ngokuba kaloku ngenene nangenyaniso basenze sazingca singuMzantsi Afrika. Kanti ngoku, mbukeli, singena kwiyure yesibini yenkqubo. Njengoko kaloku nisibukele kwiindawo ngeendawo, bambi ke kukhona basijoyinayo ngalo mzuzu. Ngoko ke ukunika nje umfanekiso ngqondweni, masikrobise kula manqaku esithe sawenza kwiyure yethu yangaphambili. Siye satsho, mbukeli, into yokuba umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubongoze ulutsha ukuba luthabathe inxaxheba kolunyulo luzayo. Kwezemidlalo satsho into yobana iBafana Bafana iya kumdlalo owandulela owamagqibela kankqoyi. Wuntshu kubo. Ndim ke uNonkanyezi, le yinkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, egqamileyo kunezinye. Ewe kaloku ndinguMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezakhe izinto, intombi kaloku encancibele phaa ematolweni. Ndithi camagu kwizihlwele ezingqongileyo. Andihambi ndedwa ke, ndihamba naye uMamtshali. Njengamanje ke, mbukeli, siqala ihora lethu lesibili lohleli Ekhaya Jikelele. Khona ke othe asikho nje isidingo sokuthi usitshele ukuthi hayi, imoto yakho iye kwi-service mabe ungena etekisini. Ngena nje uhlale phansi, awubuzwanga umuntu, sisonke sinawe la etekisini. Igama lami uNoxolo wakoMwali, ihlabanga lelimhlophe qwa, intokazi yale Ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Njengenjalo ke, mbukeli, ake sibheke ihamba phambili. It's important that more and more people register because the worth of our democracy is about the participation of everyone. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa unxuse intsha ukuthi iqinisekise ukuba ivikela ikusasa layo ngokuvota okhethweni lukazwelonke kulonyaka. Bangaphezulu kwesigamu sesigidi abantu baseNingizimu Afrika ababhalisele ukuvota ezikhungweni zokuvota ezahlukene ezweni lonke ngosuku lwesibili lomkhankaso wokubhalisela ukuvota. Ngokusho kwe-IEC, ukubhaliswa kwabavoti izolo kuqale kahle, kwaqoshwa-ke abantu abangaphezu kwey'nkulungwane engama-34 ngohlobo lwe-inthanethi. Ekupheleni-ke kosuku ngoMgqibelo bebengaphezu kwengxenye yesigidi ababhalise ey'khungweni zokuvota eziyi-23,333. Kubhaliswe abayigidi ezingama-67 ngohlobo lwe-inthanethi. Abantu-ke baseNingizimu Afrika bayakhunjuzwa ukuthi basengakwazi ukuthi babhalisele ukuvota nge-inthanethi noma-ke emahhovisi e-IEC ey'ndaweni zangakubo kuze kube umengameli uCyril Ramaphosa umemezela usuku lokuvota. Kusenjalo, umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa bongoze ulutsha ukuba liqinisekise ikamva lalo ngokuba luvote kunyulo luzayo. Oku kulandela iingxelo ezithe zokuba abantu abatsha banamandla wokuvota. Mnumzana uRamaphosa ebethetha emva kokutyelela izikhululo zovoto eMamelodi ePitoli ngolu suku lokugqibela lokubhalisela ukuvota. Ngabantu abakwizigidi ezingama-40 abaselungelweni lokuvota kweli, kwaye kuza kuthi ga ngoku ngama-27 esigidi abhalisele ukuvota. Iinkokeli zezopolitiko zisebenze le mpelaveki ukhuthaza 13 lezigidi zabavoti abaselungelweni lokuvota elingekabhaliseli ukuvota. Iingxelo zithi i-35% yabavoti lulutsha, nto leyo i-ANC ekholelwa ekubeni kubalulekile ukuba ithathe inxaxheba kuvoto ukuzixonxela ikamva. It's important that more and more people register because the worth of our democracy is about the participation of everyone. And we have a very good democratic dispensation that needs to be supported by all South Africans, young and old, and especially young people must take it upon themselves to register. Ukanti nombutho wovuka ibambe i-ANC Youth League uhlaba ikhwelo kulutsha olukhalalayo ukuba ludophole lisondele endimeni. They must acknowledge that the African National Congress has done a lot for them. Before 1994, you'll not just go move from Venda and go to university. Under the ANC-led government, you can go from primary up to high school to university without paying any cent, no matter from what background you are from. But I think more must be done. Look, unemployment is on top of the agenda. The youth is unemployed in South Africa. Kusenjalo, usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile uzikhabe njengobuvuvu iinzame zokudala intandabuzo kwinkqubo yovoto yeli. Go na le ba bangwe ba re ga ba bua ba re no. Election di tlo utswiwa. In other words, the ANC will lose and rig the elections. That is not true. It will never be true. The elections in this country have always been free and fair. Umnumzana Mashatile bethethe kumsitho wokukhumbula ukusekwa kwemvaba iSt John's Apostolic Faith Mission eKatlehong kwiMpuma Randi. Ayaqhubeka nokungena amazwi enduduzo kulandela ukwedlula emhlabeni kamengameli waseNamibia uHage Geingob eneminyaka engama-82. UGeingob waba undunankulu wokuqala ezweni lakhe emva kokuthi kukhululeke izwe lakhe ngaphansi kukahulumeni wencindezelo. Umengameli uCyril Ramaphosa ke naye udlulisa amazwi enduduzo njengabanye abaholi bamazwe ahlukahlukene nezimu yezwekazi Afrika. We have passed our condolences to the passing of President Hage Geingob. It's a very sad moment for us. South Africa and Namibia are very close. We are linked at the hip, joined at the hip. And President Geingob was a very close friend to me. I spoke to him about 3 days ago, and he told me that, yes, he's feeling much better. So this came as a real surprise and a shock. And I spoke to his wife as well. And we passed condolences to the people of Namibia for the loss of a strong, brave, and iconic leader like President Hage Geingob. Kwezolonwabo, imvumi yoMzantsi Afrika uTaylor uphumelele iGrammy ye-Best African Music Performance kwicwecwe lakhe lokuqala elithi Water City Wuntu kuye. Kanti ke umculi we-pop uTaylor Swift, u-SZA kunye noMiley Cyrus baphumelele iindebe zeGrammy njengabasetyhini abaphethe iwonga eliphezulu kulo nyaka kushishino lomculo. Sithi wuntshu ke kuzo zonke imvumi ezithe zaphumelela, ingakumbi lo walapha ekhaya. Ngenene nangenyaniso, jonga iflag yoMzantsi Afrika ibhabha phezulu emazweni. Masithi qhwike sibhatala amatyala, qiniseka ugungqi sabukela inkqubo oyithanda kunene iEkhaya Jikelele. Ithemba athi amaciko alibulala intonje liyadanisa. Mna kaloku ndithuya inkosi yenkosi, kuba kaloku ukhonzwa zinkosi. Mdaka omnyama uqhelene nenzingo, ndiyayazi ukade uqiqa uqonda ingqondo ibili maxhaphethu. Kunzima ukufumeza umbono, kodwa umnqweno kumele ufezekisiwe. Ekhawuqiqa uqonda ufekeziseke iqhinga, kuba kaloku umbono kumele ufezekisiwe. Iphupha kumele liphumeziwe. They say victory is gained as battle fought, not by numbers but by the forces brought forward. They say hope is the conviction of things hoped for, the assurance of things not seen. Phambili ngethemba, phambili. Yo, tyhini nasithanda indaba. Siphinde ke sikwamukele mbukeli bekhaya jikelele, sibonga kakhulu sisihlanganyele kanye nathi. Njengamanje ke sekuyisikhathi sokuthi ke sibheke ukuthi zithini indaba ezingundaba mlonyeni laphaya kumaphephandaba. Ewe mbukeli, sawuqala ke ngephephandaba iSunday Times. Njengokubona kaloku isihloko esibhaliweyo phaya mbukeli sisitsho into yobana ANC sends SOS to Mbeki. Ingxelo ke yeSunday Times kule mpelaveki ithi umnumzana uThabo Mbeki uyacelwa ukuba akhankasele umbutho i-ANC. Ngonyaka ke ka-2009 emva kokuba ebuyiselwe kwavakala intelekelo yokuba uMbeki uza kuvotela umbutho iCope. Wathi ke ivoti yakhe njengokuba bonke abemi boMzantsi Afrika yayiyimfihlo. Kwathi ke ngonyaka ka-2016 phambi konyulo lomasipala olwanunongquzulwano lwabangela ukuba i-ANC iphulukane nolawulo lomasipala abakhulu, uMbeki ke wadibana neenkokheli okanye ze-EFF kwiintsuku nje ezimbini phambi kokuvota. Kulindeleke ukuthi uma uMbeki ekhankasela i-ANC kungenzeka ukuthi kube khona abavoti-ke abanika i-ANC elinye ithuba lokuthi ibuse. Phezu kwalokhu kubheke ukuthi uMbeki akwazi ukuqinisa umlayezo we-ANC obheke ezakhamuzini malungana nokuthi kungani kufanele ukuthi-ke zingayihlamuki i-ANC. Kulindeleke ukuthi i-ANC isungule umkhankaso okumelana nowabe umengameli we-ANC Jacob Zuma ukuze phela angaphumeleli emkhankasweni wakhe wokuheha abavoti ukuthi-ke bavotele iqembu Umkhonto weSizwe. Kanti-ke mangabe sibheka elinye iphephandaba okuyi-City Press, kunesihloko-ke esithi Zoleka Mandela may be reburied. Lolu daba-ke mbukela luthi amalungu omndeni wakwaMandela kungenzeka abuyele enkantolo ngodaba lokungcwatshwa komzukulu kababa uNelson Mandela okuwuZoleka Mandela. Kuthiwa-ke amanye amalungu omndeni wakwaMandela afuna kumbiwe isidumbu sikaZoleka ukuze siyobekwa eduze neliba likagogo wakhe umama uWinnie Madikizela Mandela. UZoleka wadlula emhlabeni ngoMandulo wanyakenye emva kokunqotshwa-ke isifo somdlavuza eseneminyaka engama-43. Umndeni wakwaMandela unamathuna e-Fourways Memorial Park, kepha kuZoleka akazange angcwatshwe kule ndawo emva kokuthi ubabekazi wakhe uZenani Mandela afake isicelo enkantolo ukuvimba ukuthi uZoleka abekwe emathuneni-ke akwaMandela. Ingxelo ke mbukeli ye-City Press icaphula onike ngengxelo esithi ke akonwabanga amalungu osapho malunga nokukhutshwa kwesidumbu engcwabeni likaZoleka Mandela. Ekholelwa ke ukuba umoya wakhe uza kuphumla de angcatye ecaleni kukanina mkhulu nentombi yakhe. Umnina wakhe kaZoleka uZondwa nguye okhokela idabi lasemthethweni lokugrunjwa kwesidumbu sakhe. Amanye ke wamagama ke bebephakathi kwelist yabantu bebephakathi kwinkonzo yomngcwabo. Kanti-ke mbukeli mangabe siqhubekela phambili sibheka iphephandaba Isolezwe, lona-ke linesihloko esithi kuphike ithongo izangoma zichayiswa umasipala. Lolu daba lweSolezwe lumayelana nabaholi-ke bendabuko abanikele kumasipala weTheku befuna phela ukwabelwa iy'ndawo ey'thile abazosebenzela kuzo kulo mkhandlu. Bebefuna imifula ethile namahlathi athile, kepha-ke leso sicelo awazange siphumelele kwazise phela umkhandlu weTheku usichithile. Enye ke into ithi ivele kulomba kokuba inkosi okanye izangoma njengoko Isolezwe lisitsho zikhala ngelithi umsebenzi wazo uyaphazamiseka xa zisebenza kwindawo apho uluntu lunemvume yokuzisebenzisa, kungoko ke zifuna ukunikwa indawo zazo. Kukangako ke mbukeli bese kuphathele kona kweziphala phambili pha kumaphephandaba. Ukukukhumbuza ke mbukeli, siye saba nalo kaloku iphephandaba iSunday Times, iCity Press, sagqibela ngalo Isolezwe. Masiqhike mbukeli sibhatala amatyala aqiniseka ugungqi, kusekuninzi esiniphathele kona. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Hayi, iy'ndaba eziwundaba mlonyeni kiBafana Bafana uphumelela kwayo laphana njengoba ibidlala ne-Cape Verde mbukeli, uRonwen Williams enza ey'bukwayo. Njengamanje-ke mbukeli sekulindele ukuthi ngolwesithathu-ke iBafana Bafana izobe isibamba noma isibambana kanjalo-ke nayo iNigeria. Uyabona nje iBafana Bafana mingaphumelela nje, I feel like right now nje hayi i-South Africa nje le internationally ayisenze ey'bukwayo. UTyler at 22 years of age uwine iGrammy. Zindaba ezichulumancisa kayo kakhulu ezombukeli, and ndiye ndayithanda kakhulu i-comment based on iBafana Bafana performance esitsho into yobana this is what happens xa unikeza abantu abatsha iqonga. Ngenene nangenyaniso uzipruvile, senditsho kudala sayigqibela ukuyibona le into. That was history in the making. And into endiyithandayo enye ephinde yatrenda kuthiwa ha-a jonga sana amanina ase-Cape Verde ayatshisa. Babenevela phana if ubukele i-sports kuthiwa heyi bahle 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 bayatshisa, nabo sebetrenda. Ndithi hayibo, bawabonile amaXhosa. Hayi, bazogcina ngokutrenda kusala sibashayile. And lalela ke bathi i-Cape that we recognize thina i-Cape Town. Mbukeli ke okwamanje siqu edolo siyabuya futhi emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele. Njengoba wazi ukuthi thina la ekhaya jikelele asigcini nje ukuthi siqine ngezindaba kuphela, kodwa mbukeli siyabaletha nosonkondlo, siyawaletha namaciko ezaya zokhombisa ke ngobuciko bawo obuhlukahlukile. Njengamanje ke mbukeli sikuphathele uKT Mbongi, yena uzoshaya inkondlo ekhona futhi emnandi ethi kule nkondlo. Kusengalunga Mbongazi, usengabatakula edamini legazi lezono zabo. Ungumsuli wezinyembezi, uvuselela ithemba ngamagama akho. uKate Mbongazi, lesi ke isona sikhalo sesizwe. Kule nkondlo nginikezwe ithuba lokuthi ngikhulume ngibhodlo ngaphakathi. Bathe ngingathathi isikhathi, ngakho ngaphandle kokuchitha isikhathi make ngiyeke ukufela ngaphakathi. Engathi ngingangitholela isitulo ngithi ukuhlala phansi. Mangenzeka ngikhale nize ningangehluleli, ngoba nangale nkathi ngikhula babethi nginezinyembezi eziseduzane njengezomthakathi. Ubhekile umndeni sekwazi ngisho abomphakathi engihlukumeza yena indoda yakhe inginukubeza. Lezi ithandani ke bezingenalo uzwelo. Unkosikazi bese ngiphendulile nesigqila esebeke nemigomo, eminye yawo bekuwukuthi angidli ingakahle indoda yayo, ithi ngilala kanjani umphongolo wamanzi ungagcwele esontweni bezenzo ngcwele, eyazi kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni incwadi engcwele. Ngaleyo ndlela ke akekho bengamkhomba amabala uMacele. Zolo lokhu besikhala ngokuthi asithandwa, namhlanje sesiyathandwa, sesikhala ngokushawa egameni lokuthandwa. Kumanje ngibalekela indoda ebithi iyangithanda ifuna ukungishaya, ngiphethe umntana ayithi awunakuhlala lana lodoti ngoba mhlawumbe akusiyona nanengane yayo. Mina ngiyamangala ngoba lo muntu zolo lokhu bengibiza ngesidudla sakhe, isidudula sakhe, kepha namhlanje uyasidudula isidudla sakhe. Emini bebade bebhekile ngisho omakhelwane bathi umenda uthunyela gundwane, kepha mina naye la ikhaya sesaphenduka ikati negundwane nje. Esithubeni sesivele sihubhane, esho ukungiqeda ngehubhane, nami ngidle phansi ngejubane. Bathi asinakumsiza engane indoda yakhe wazikhethela yona. Ngiyalizonda uthando ngokungivala amehlo, mhlambe ngabe ngiphile ngcono impilo. Ngimtshela ukuthi ngizithwele, uthi la ekhaya sithwele kanzima, nawe usuzithwele. Ayanda, uyazi ukuthi siyazama la ekhaya silala sidlile, mangabe ngidayisa inyanda ezinkulu, uthi kodwa ayanda, kodwa ayanda. Nangekhala nama ke ningisizeni. Lo muntu uyagula, esikhundleni sokuziphilisa usezinikele ophuzweni oludakwayo. Into ayaziyo ukuthatha khona lokho engikuzamayo akudayisa ukuze azodlala lamadayisa awadlalayo. Uhlaletha ngimbonge njengendoda, kepha akakwazi ukuyofuna imisebenzi njengamanye amadoda. Zeyamele nayo bakho ubudoda, ngingene sebengenile umhlangano sobe ubambile, kodwa ke ngithi angalenzi iphutha ongcono ngikhulume sebekhulumile. Ngaleyo ndlela inhlonipho ngizobe ngiyibonisile. Ngithi kubona benginesifiso sokuthi ngikhulumele lo nkosikazi othe engenzanga lutho engazelele, vele bone ngesibhakela sesingena, ngoba nakho umnumzane khononda ngokuthi uthi alibeke mihla namalanga bambhanqa namabonda, kepha nikwazi nokubiza isibonda, ethi nizibiza ngamadoda, amadoda niyabona buyanihlula ubudoda. Ngingene sebengenile umhlangano sobe ubambile, kodwa ke ngithi angalenzi iphutha ongcono ngikhulume sebekhulumile. Ngaleyo ndlela inhlonipho ngizobe ngiyibonisile. Izithembiso umnumzana ayezenze kuyena sesishabalalile, uthando lwalivutha amalangabi selishabalalile njengamazolo ebonilanga liphumile. Isiyahlala ngokufinyiswa igazi magazi lenkosikazi, angazi ngibona ngathi sabambelelile othandweni leqiniso nakho inganyakazi. Kule nkondlo nginikezwe ithuba lokuthi ngikhulume ngibhodlo ngaphakathi. Bathe ngingathathi isikhathi, ngakho ngaphandle kokuchitha isikhathi make ngiyeke ukufela ngaphakathi. Ubesethi umuntu omdala makwenzeka Mbongazi sambulo sikuvuse ebusukulele, uphinde uvuke futhi ubhale, ngoba wena ngokhethiweyo njengesigqila semizwa namagama. uKate Mbongazi, lesi ke isona sikhalo sesizwe.